хаттар ду, стаг велча дӀаволлий, хӀокхул чӀепалгаш дала деза, тоьхна цхьа хан, барам йолуша, дӀасадекъа деза бохург бух болуш дуй вай цӀахь и лела ма-дарри. Цунна жоп: чӀепалгаш сагӀа а, хьовла сагӀа а далар деза ду бохуш, и къамел цхьа а бух болуш дац. Делахь а велла стагана тӀера делла долу сагӀа и дӀакхочуш ду-кх, муьлхха сагӀа а веллачу стагана тӀера иза дӀакхочуш ду, цунна нигат хилчахьана. ТӀаккха хӀара санна хӀоттийна барамаш доцуш, хӀинца санна, масалан, чӀепалг дала деза, я и дӀаволлий дала деза, я хӀокху дийнахь хӀара сахьт даьлча, я хьовла дала деза, кхега яла еза, бен яц. Иштта уьш а доцуш, веллачунна тӀера сагӀа дича, иза дӀакхочуш ду. ТӀаккха ахь къайлаха мел до а, айкха ца вуьйлуш, нахала ца вуьйлуш, ахь и къайлаха мел до а, деза вахь ду сагӀа. МоттаргӀаш ца хилар а, цӀена хилар сагӀа ду иза. Къайлаха мел до, иза деза ду. Дика хӀума шуьга.